Bismilláhir Rohmánir Rohím. Arkan Rohingya Television News channel or torfóttun dec bidecót asó de Rohingya bái boin beggúnoré cúkuriya. Aziya mongolbar, 4 tarík, 11 mac, 2025 or hóboror surhí. Zalem Mog bagir torfóttu ARSA r uore misá elzam ókkol dedde yíanor hóbor. Afganistánot mazé goto haliya búsal bonor zoriya becá becí manúic ókkol luksán ar mara háiye de yíanor hóbor. Sudan hóde dec yíanot mazé hókumot edde ar Rapid Support Force loiyóre larái soillé de íbat mazé becá becí pablik manúic ókkol luksán óiye de yíanor hóbor. Onoráre hoiyí de iínor babote aró kessú buzái hoiyóm bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bormar Arkan State or bútore Rohingyar torfóttu hátiyar dóijje de dhái ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army ye goto haliya tin zon Mog pablik manúicoré ziyata dóriyóre logi óiyan hoiyóre Mogor midiyar torfóttun ARSA r uore misá elzam ókkol diyóre onlainot mazé ARSA r ultha propaganda ókkol gorédde yíanor zoriya dhoóñr ekkán ARSA r uore mosibot tulí di aiyédde yíanor fúañtiyene aró endilla ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army ye Mog pablik manúicoré honó luksán nogorér ar ARSA r freedom fighter ókkole zalem Mog bagir loiyóre mukabela ar fight ókkol gorér en hoiyóre ARSA r torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtiyene aró endilla Mogor midiyar torfóttun ARSA r uore dhoilla bodhoilla misá elzam ókkol diyóre ARSA re duniyair muúntun terrorist group banai zaibolla bóli zalem Mog bagir torfóttun hár thaimot mazé kucíc gorí aileyó ARSA ye Arkan State or bútore ehónor thaimot mazé nizor Rohingyar zatir right ar azadire cánti edde aró endilla dimokresire faibolla bóli zalem Mog bagir loiyóre larái ar mukabela gorédde en hoiyóre elan goijjé de yíanor fúañtiyene aró endilla zalem Mog bagi edde zalem hókumot loiyóre ehónor thaimot endilla ARSA r torfóttun laráir ar mukabela ókkol gorí aiyér bóliyó ARSA r torfóttu elan goijjé de yíano zana giyé. Yían óiye de ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army r report. Afganistán hóde dec yíanot mazé goto haliya búsal zonor zoriya 20 zon hañsáhañsí pablik manúic mara háiye de yíano zana giyé. Aró endilla 100 zon hañsáhañsí manúic zohóm faiyé de yíanor fúañtiyene aró endilla búsal íba bonor zoriya Afganistánot mazé becá becí malamal ókkol edde ar oinno oinno karunor sisbís ókkol becá becí luksán óiye de yíanor fúañtiyene aró endilla Afganistánot mazé búsal baiyé de íbar speed 6.3 magnitude speed loiyóre zobordos búsal baiyé de yíanor fúañtiyene aró endilla búsal íba bonor zoriya goto haliya decítta pablik manúic ókkole becá becí ocánti ar ferecani ókkolore Al Jazeera midiyat mazé zahér goijjé de yíano zana giyé. Yían óiye de Al Jazeera Afganistánor report. Sudan hóde dec yíanot mazé military loiyóre ar Rapid Support Force ókkol loiyóre duní torfóttu larái ar endilla fózat ókkol soledde yíanor zoriya pablik manúic ókkol becá becí mara hár ar becá becí luksán ódde yíanor fúañtiyene aró endilla Rapid Support Force íinor torfóttun decítta pablik manúic ókkolore dhoilla bodhoilla zulúm ottasar ókkol gorí aiyér bóli hoiyé de yíanor fúañtiyene Aró endilla Sudanor 250 zon hañsáhañsí maiyafuaindóre Rapid Bagi Force ínor torfóttun kom hórafi endilla zulum ókkol goríyoré mari félaiyé dé yíanor zoriya Amerikar President Donald Trumpor torfóttun muúmikká Sudanor bútore asé dé terrorist group Rapid Support Forceor uore action loiyóre zaibou buli hoói elan goijjé dé yíano zana giyé. Aró endilla ehónor thaimot mazé Sudanor military ókkole operation solaiyóre zaibolla buli toiyari loiléyo Sudanot mazé honó Kiristan no marer dé yíanor fúañtiyani. Aró endilla Sudanot mazé Kiristan marer en hoóiyoré Amerikar President Donald Trumpor torfóttu misá elzam diyoré Sudan hoóde dec yíanoré modot edde endilla ar hosúri ókkol di aiyé dé yíano zana giyé. Yián óiye dé Sudanor report. Hóbor sóiya fúnoiya, like, comment, share goróiya, onorá beggúnore Arkan Rohingya Television News channelor torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.